Tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu aku tetap ngenatai kediri merindang kita enda nemu ni maya ni masa dia endur bisi peluang bisi hari au dia meh endur aku datai merindang kita. Tang ti lebuh aku ke nadai peda kita pansut ke ruai ukai reti aku enda rindu datai merindang kita au laban angka bisi utai ke penanggul ke enda alah diseliah meh kebuah aku ke enda ulih ngenatai kediri merindang au. Nyadi munyi ku aku sagi agi bisi bala peninga rindu ninga cherita aku endang agi merindang kita. Tang ke sekali tu peninga penatai aku au ukai ka nampung kita cherita mugang tauka cherita tinggi kita ga nemu ngelama tu sigi dua iti nya cherita ke dipesilih ka aku ba Dian Linang Channel jam ke diatu tang ke sekali tu aku datai ngemai ke kita cherita baru nya cherita ke udah dijanji ka aku ngagai kita suba nyadi bisi udah dibacha aku sampai ngagai dua tusun cherita tu. Nyadi tu dikumbai cherita chat. Nyadi kebendar iya lama aku udah ka ngenataika cherita tu ba channel aku ke siti nyin kena aku nyelepakka angka maya unggal aku Juni Gani enda ulih datai tauka enda sempat nadai peluang endur nulih cherita ke diberi iya nya. Nyadi aku ka nyelepakka cherita Achat tu ko kenu ko aku agi bisi siti da ditu udah disediaka aku uhh nama cherita nya. Lagi kitai meda laban tu baru start tau lubah au jerita getah neh getah nama orang ke dicherita ke. Dua iti udah disediaka aku ditu. Nyadi aku ka berengkah enggau kita cherita chat tang sebedau becherita munyi ko aku ngelama tu. Aku endang ngena jaku pengelalu jaku sabar ngagai semua bala ke ninga cherita laban aku tu orang ke rindu amat becherita taja pan nadai pemandai nadai pengelandik baka orang bukai tang ati ka amat becherita kita. Au. Nyadi minta ampun aku enti utai ke dikenataika aku enda datai enda sangkai jaku sebut aku enda betul laban ai siti-siti enda sama deh. Aa nya kebuah aku nyabar diri dulu laban nemu diri empu ke mayuh pengurang. Aa nyadi pia mega enti cherita tu bisi sama nama enggau kita orang ke enda ngenyamaika ati kita anang pedih ati ngagai aku kita laban tu cherita deh. Nyadi ukai kitai nyelinting nama kita laban orang tu dulu agi deh. Ngempu nama tu. Ne pia iya. Em. Nyadi ukai reti iya tu kita ke dicerita ke aku ditu au. Nyadi nama aku selalu meh dikena bisi ba cerita tang kati ku enggau jalai iya udah kia neh. Nyadi umbas endur kitai ngelalu ke ngena jaku pengelalu. Endur kitai mantai ke cherita ke baru tu. Iya sigi baka nya cherita baru. Enti cherita lama baru kitai terus nampung iya. Nyadi beketu ko munyi cherita tu. Ba rumah sida chamai kelia kenu ko cherita. Nyadi chamai tu bini Empina bisi ga endang sigi. Kaling Chambai tu iya nya Seliung, bini Seliung tu Simah. Kenu ko cherita nyadi pia mega orang ke selalu begulai enggau sida tu Jenging nyadi bini Jenging Chandi. Mayuh bala ke bukai ditu bala sida Bangkung, bala sida Bandang, sida Tabuh. Nyadi enda ibuh sebut kitai magang meh bini anak sida nya deh. Nyadi ba rumah sida tu kelia. Kenu ko cherita endang ari aki ini sida iya suba sida tu endang sigi selalu baka utai ke dibiau balai meh nya. Enda ke nya nyengala ta kude amat amat deh. Ukai ta diserang munsuh ngalah ke rumah. Tang penanggul sida tu selalu dipupuk pupuk munsuh maya ke turun maya ke begiga pandai munsuh maya nya kenu ko cherita laban sida tu endang sigi orang ke diau dulu sungai nyadi munsuh pan datai ari ulu sungai ke. Selalu mupuk sida tu. Nyadi maya ke agi bisi aki ini sida tu suba sida tu nadai kala ngaga kayau besai munsuh pia ga tak semina enchuri kayau anak meh baka nya ngagai menua pangan diri. Kadang-kadang sebelah Pulau Buah. Maya ke begumpul ke buah dia ga sida iya tu tadi bisi dipupuk orang. Kadang-kadang orang ga ulih sida ukai tak nyengala sida iya belama. Nyadi pia mega aki ini sida iya kenu ko cherita selalu ga nunda munsuh ngaga kayau anak lebuh mujul-mujul lebuh kena enda laban maya nya suba. Angka sida tu nganyung pengering diri, nganyung ati diri ka sereta berani. Au nya kebuah nyu mutus ati ke puas ditundi orang nyu ngaga kayau anak. Kenu ko cherita orang tu kelia enti nadai anak lelaki ba bilik nya tusah amat ati laban nadai orang ngering ke sida tauka nampung ruang bilik sida iya. Laban anak indu tu diguna ukai enda diguna tang maya ke bisi munsuh enda tetan ke sida iya anak indu tu enggau ngerari kediri ulih. Kenu ko nya kebuah sida tu tak beguna amat ke anak lelaki. Nyo orang bukai ke ba rumah nya bisi anak lelaki magang. Kenu ko nyadi Seliung seduai Simah tu ke lama nae seduai tu tak enda beranak-beranak. Kenu ko cherita nya sekali. Nyau bisi menua iko ngura bukai anak laki ba bilik nya nyadi ngeseduai iya tu tadi pansut anak andal ati pansut tai indu anak seduai tu. Nyadi taja pan Seliung enggau Simbah tu nadai anak laki kenu ko cherita au sayau ga seduai ke anak. Seduai iya ke indu nya enda pia melantu ga laki ila pia deh ko seduai iya. Nyadi dintu seduai iya manah meh sendi aaa sendi nama anak indu seduai iya nya tadi. Kenu ko cherita tang baka ke enti iya dibanding ke kitai kira putus pengarap. Dua iko tu kebuah iya tau kumbai putus pengarap laban bendar endar ngiga anak lelaki deh laban kelia tu tusah ga maya nya menua kena siga munsuh sigi anak lelaki nya meh deka andal ke tang kati ku enggau lama seduai nyudah jadi tak beranak anak indu. Nyo leka ke ngenang sida nya. Kitai nyu ngenang pengawa sida tu ke endang selalu dikachau orang kin kitu. Enti tak ngalah ke rumah baik agi ga. Nya enda ngalah ke rumah. Nya kebuah sida enda lari agi diau ba menua nya. Nyadi nyau kepuas puas kenu ko cherita. Sida tu tadi. Tak enda liat. Enggai enda ditundi orang meh kenya pia deh ko tuai rumah chambai. Enti kitai tak enda ngering diri. Majak kitai tu depupuk orang. Ya. Maya kitai ke begulai bala mayuh angka baik agi tang kati ko enti kitai tak bejalai kediri maya ke maku nubu nubai manzai mandi nginti. Tar subuk orang mati kitai laban sida enda takut kitai pia deko chamai. Tak gumpul magang meh kitai ba sekayu ai kitai tu. Ngambika munsuh nya jera pia deko chamai bejaku enggau sida serumah inya tadi. Ndai unggal chamai pia deko bala sida jenging kami tu tak ni ku dik. Enti nya jalai ke betul kena kitai mutalka pengawa tu. Lama kebuah enggai deh. Gumpul meh padah kitai ditu. Riri ga sida iya nyu ngachau kitai belama. Iya baka jani iya enti sekali udah makai tai sigi ka makai tai belama. Enda peda kita laban. Aki ini kitai suba bepun ari nya tak enda bebalas ngagai menua munsuh. Ngaga kayau anak kayau anak baka nya. Nyadi munsuh nyuna takut ke kitai tu. Pia deh ko bala sida jenging sida bangkung bandang kenu ko cherita nyaut tuai rumah chambai. Nyadi amat tubuh aki sida suba ngayau kayau anak baka munsuh nya ngalah ke sida iya. Nya nama deh udah nya sida iya lalu begumpul madah ke engka orang ke ba ai sida iya nya. Kenu ko cherita nyadi orang ke dipadah sida bisi meniga buah rumah tak Debai chambai tesau magang ke engka iya ke semak dia. Nyadi nadai entu mayuh ke semak nya. Au rumah Giling, rumah Damu enggau rumah chambai nya. Kenu ko cherita tiga buah rumah sida tang enti depegulai ke sida tu bisi nya ke ngempat puluh tauka ngelima puluh iko orang ke tau debai ngayau ba tiga buah rumah tu. Ya. Nyadi iya ke agi nembiak empai meh sida ngemai. Kenu ko cherita nyadi setuju udah digumpul kia magang. Bela ka magang laban bela ngasai ke kala dikachau munsuh baka nya. Tang nyengala ke dalah ke orang derumah enda kala. Kenu ko nyadi tu meh sida iya nguji ka ngalah ke rumah munsuh. Sekali tu nyadi udah sida iya setuju datai ngagai rumah chambai nyadi sekali tu ketuai kayau sida iya endang sigi tuai rumah chambai. Uhh nyadi chukup maya tuai rumah chambai endang nitih kaya laki ini kelia laban aki ini enda kala kayau besai uhh kayau kayau anak tang bia nemu ninga utai ke dipadah sebedau nurun sida iya kira baka miring deh minta tulung pandung minta sah telah orang iya ke engka ke bisi bisi meda ngemata ke sida iya. Kenu ko cherita, nyadi ke engka utai ke bisi sida iya endang dibagi magang-magang. Nyo nama deh ngayau sida tu tadi. Iya meh datai ba menua munsuh. Amat chambai tu enda kala ngulu ke orang ngayau tang angka kala ninga utai ke ditusi orang endang munyi ko. Utai ke dipadah orang ngagai iya, iya datai ba menua munsuh lalu ngemai bala iya nganti langkau pemansuh nya ba enda jauh ari rumah munsuh. Nyadi laban ke nadai peneleba kenu ko cherita sida chambai tu ke ngayau tadi nemu reti utai ke belalai deh lapa kebuah enda nemu. Belalai meh sida iya datai ba semak menua munsuh. Tang tu nyau udah semak amat sida chambai tu. Nyadi pia mega maya sida iya ke beintu ke pemakai endang depesan nya nadai peneleba meh chambai tu tang. Nemu ga reti utai ke belalai nganti ari ke nyau malam baru tau betunu ke utai pia deh ko nya. Nya nama deh udah sida iya makai ngintu diri lemai nya kenu ko cherita sida iya pan nganti Endul ke patut ka ngabas bekeni ko gaya rumah munsuh ka dalah sida nya. Tang tu endang segi amat rumah munsuh udah datai ba menua munsuh sida chambai tu tadi. Nyadi maya nya kenu ko cherita endang sigi tuai rumah Giling enggau tuai rumah Damu enda iya ngemai orang sengapa ngabas rumah pengerapit rumah munsuh nya. Nurun meh. Sida tiga iya chukup maya kenu ko. Nyadi sida tiga tu ke nurun enda kala tu terubah iya. Nya bisi endar ati ke begetar dia. Tang kati ku enggau laban enggai ditundi munsuh ngelama tu. Nyadi dabas sida iya peda rumah munsuh nadai nyengala ke rapit. Nadai entu bekuta. Laban kenu ko cherita maya nya jarang orang de ka nyerang ke rumah tak kayau anak ke selalu. Nya kebuah munsuh tak enda bekuta. Baka rumah sida chamai din nadai entu dekuta endang ari aki ini sida chamai tu suba. Tak nadai bekuta rumah sida iya. Laban enda kala dalah ke orang ba rumah. Nyadi meda bekenya kenu ko cherita tu meh terubah kitai nguji ngalah ka rumah rumah munsuh sekali. Arap ke sida jera udah tu pia deh ko chambai nyadi rumah orang nya. Depeda sida bisi ke ngelima belah pintu pemanjai rumah nya. Enda nya nyengala panjai. Udah ga rumah nya enda rapit. Nyadi nama deh pulai meh sida ngagai langkau pemansuh lalu nusi utai ke nyadi depeda sida nya tadi. Nyadi maya nya kenu ko cherita sida chamai nganti maya ke chukup padah ke chamai rumah enda rapit kira nyamai ditiki rumah ga enda entu panjai nyadi sida iya senang ati ninga nya au enti rumah nya munyi ko kita kira dalam 15 pintu enda patut ga kitai ketiga buah rumah tu enda talah ke rumah orang nya pia deh ko bala ke bukai nyaut chambai giling enggau damu. Kenu ko. Nyadi nama iya mechukup dini hari mabok. Kenu ko cherita sida lalu debai chambai angkat. Nyadi angkat sida tu tadi benung mata orang jenak tinduk iya ga nadai bejaga-jaga orang ba rumah nya. Nya meh laban empai kala deregau utai semina kayau anak aja. Nya kebuah sida tu nadai bejaga-jaga, nadai bekuta-kuta. Nya nyadi datai sida chamai ke iya. Kenu ko cherita sida iya lalu ngemai sempun. Lalu ditunu sida rumah jera iya. Pia deh ko chamai bebagi sida nunu rumah ari ulu ari ili enggau tengah. Kenu ko amat ta enda lama rumah nya chemeru laban sida nya atap daun deh dinding kulit kayu dini enda jampat deh rumah chemeru ka enda api makai atap daun. Nyadi nama deh orang ke ba rumah nya kenu ko cherita madah begau madah ke rumah angus tar hari nyadi iya ke teparuk ngerari kediri tedemal ke sida iya sebelah rari ke tengah laman. Iya ga enda nemu nya ke munsuh kumbai angus diri. Nyadi nama deh iya ke bisi nasib nya ke rari ke belakang rumah nyadi beli enda ga sida tiga buah rumah tu nadai ngipa ari pelabuh semua ngipa ari mua rumah. Ari tanjok deh angka orang rari kia tang mayuh ga rari kia ulih sida iya. Nyo nama deh rari meh bala munsuh iya ke ulih rari ngah belakang tadi. Nyadi kenu ko cherita iya ke rari ke mua endang tembu magang laban sida tiga buah rumah tu. Tang taja baka nya, mayuh ga sida enda ngemai pala. Laban kebuah nadai ngemai pala, rumah baru ka 15 pintu, berapa iko aja iya ke rari ke mua. Nyadi sida tiga buah rumah, nyadi sapa ke ba mua nya iya ke bulih. Nyadi udah nya nadai agi sida iya meda munsuh. Keresa munsuh pia meh laban nadai peneleba rumah ga udah tunu dulu aaa nya kebuah sida nadai bulih keresa munsuh kada ke bisi keresa maya nya. Nyadi udah nya ambih meh munsuh nadai agi enggau bepantap kenu ku sida iya dia meh sida iya pulai iya gaga amat sida iya. Tu baru iya pia deh ku chambai, chambai bisi bulih kenu ku giling bisi bulih damu bisi bulih pia mega jenging. Bisi bulih seliung bisi bulih. Bulih magang ga bala sida ke ari rumah sida chambai nya tadi. Nyadi orang ke ari rumah Giling enggau rumah Damu iya ke bisi nadai ngemai. Nyadi pulai sida iya taja pun kinya puas ati laban sida iya nadai rusi nadai bulih pemedih. Kenu ko cherita. Nadai telih meh maya ke ngayau sekali tu betuai ke chambai. Nya nyadi datai derumah sida lalu manjung, manjung ngempas rumah madah diri pulai gaga amat laban kena kala megai pala. Tu keterubah iya ngemai pala niki ke rumah sida kia bala sida chambai tu. Nya. Nyo nama deh sida ke besambut kepala nya. Nyadi taun nya sida begawai kenu ko cherita sida ke udah bulih pala enta deh bela birup ke jalung magang nyadi nama deh sida ketiga buah rumah tu meh bepadah maya gawai nya tadi. Nyadi nemu magang sida sapa ke udah bulih. Tang. Orang ke enda bulih nya tadi taja pa sida nadai bulih enda sida iya pedih ati ngagai orang ke bulih nya. Kenu ko sama enggau gaga enggau berami dia tang menda enggau orang ngidup jalung nya sida iya maya nya. Nyadi badu kitai ngenang sida tu ke berami birup ke jalung. Tu nyau ngira kira bisi menua taun udah sida tu ke ngayau. Ngagai rumah munsuh. Amat ga lebuh maya nya lama ga sida tu nadai dikachau orang nadai dipupuk tauka lebuh maya sida ke turun maya sida ke mandi nginti nubo mako nadai lama nadai dikachau orang. Nyadi tak enda mukai-mukai kenu ko cherita. Maya bala sida iya ke indu-indu nya enggau orang mako nubo laban menua nya udah nyamai nadai orang achau. Dia meh sida nya tadi kenu ko tak bisi ninga nyawa orang datai ari ulu sungai. Maya ke mako nubo tu bala ke indu-indu aja. Kenu ko cherita. Nyadi kumbai sida iya orang ke ari rumah Giling angka nya ngasu kia pia deh ko. Laban rumah Giling ke semak agi enggau rumah Chambai tu. Lalu da enti sida iya enti sida dia. Iya meh nyau semak nyau terang jaku Dinga sida iya sekali leka jaku enda temu sida iya tang utai ke disebut ro nya tebebalut dinga sida salah tu. Pia deh ko bala sida sendi sida payung sida chandi kenu ko cherita pulai kitai. Pia deh ko sida nya bejako. Nyadi sida ngemai pulai eh anang guai. Legi kitai enda meda orang tusi kitai ngapa orang derumah nyu ngarap ke utai ke disebut kitai nyamai agi tak tengkilun kitai belalai kitai pia deh ko sendi anak seliung. Enggau simbai eh barang ku dek mesti enti dek ngemai kitai nyubuk. Angka amat angka nya orang ke ari rumah Giling ngasu ngagai umai tunga ngagai kampung kitai kitu. Pia deh ko sida iya nyadi sida lalu belalai kenu ko cherita kira nyamai endur meda meh endur sida belalai nemu ga sida tu enggai nyemak kediri ngagai jalai ke ditengah orang nya. Nyadi maya sida ke belalai dia sida temeda orang ke datai nyau begagung nyau bepegai ke terabai bebai ke sangkuh betangkin ke ilang bekena ke lanjang kenu ko cherita. Apu munsuh tu enti beketu ukai nya orang ke rumah Giling pia deh ko sendi nyadi belalai dulu kitai ngelebuh sida lagi kitai ngelaung ngah mintas nyin mulai kediri enda patut sida nya ka terus ngenatai kediri ke rumah maya tu. Pia deh ko Sendi bejako enggau bala sida payung chandi ke enggau iya nya tadi. Au sida tiga tu. Sendi, payung enggau chandi. Nyadi kenu ko cherita ati sida nyu nan nemu aku. Nyu mit nyu sejeput mua meda nya munsuh. Enggai ku orang nya nemu Sida iya sigi mati. Kenu ko nya, nyadi nama deh orang nya baru ngelebus sida perlu ngelaung nengah pemintas ke bukai. Nyadi betul endar sida iya ke ngelaung enda dipeda bala munsuh nya tadi. Nyadi datai di rumah sida iya lalu gesah-gesah madah ngagai tuai rumah sida iya deh chamai madah ke bisi munsuh ari ulu. Rumah kitai tu enda jauh ari temuda kitai. Pia deh ko sendi chandi enggau payung madah sida apu pia bisi munsuh nyadi enti baka nya kita ke indu anang diau derumah ditu ngerari kediri nyadi ke engka bala kitai ke laki tu. Beripa ke sida nya, sida nya sigi kitu tang enda siang tu pia deh ko chamai bejako tadi. Nyadi kenu ko cherita asuh sida rari orang ke indu tadi. Enda asuh diau di rumah takut ke munsuh nya tak ngalah ke rumah. Nyadi sida iya lalu dibai Chamai ngipa munsuh nya laban sigi temu siang hari sigi enda kia. Tang mangka sida nya ka ngabah pengerapit rumah munsuh, rumah sida iya lagi uhh nyadi maya nya endur kitai ngelaban sida iya. Pia ku Chamai nyadi setuju magang sida. Chamai seliung jenging bangkung bandang enggau tabuh. Nya ga orang lelaki ke sigi tau dikarap taja pan orang bukai nya kira ke agi empai entu tuai endar iya ke tuai agi chamai meh iya ke tuai rumah sida aja. Seliung jenging nyadi bangkung bandang enggau tabuh tu kira empai entu tuai nya deh benung benung orang. Nyadi kenu ko cherita sida iya. Lalu bejalai nuju ngagai utai ke disebut sida sendi tadi. Ya. Nyadi datai sida iya ba umas ditu endur kitai ngipa. Pia deh ko Chambai laban Chambai suba ngayau suba Chambai tu meh nyadi ketuai sida iya. Nyadi sekali kenu ko cherita maya sida ke ngipa dia. Dinga sida iya utai nya udah bekedumu-bekedumu. Apu. Pia deh ku Chambai. Semak sida tu udah deh. Manah subuk kitai kin sekali meda pemayuh bala sida nya. Enti tak enda mayuh tak laban kitai sekali. Pia deh ko Chambai bejako enggau sida nya. Kenu ko cherita, nyadi setuju magang laban endang sigi bisi enda pengarap ngagai tuai rumah chamai nya. Nya nama deh tar subuk sida iya. Iya menya udah semak diperati sida iya peda munsuh tak lima iko aja. Orang ke ngaga kayau anak enda jera sida tu deh enda nemu nya bala orang ke udah dalah sida suba nemu nya ukai tang orang nya orang ke ngaga kayau anak. Tang kering-kering dipeda sida besai rangkal orang nya. Nyadi Chambai lalu ngemai sida iya mansang kin ngalahka nya kitai. Pia deh ku Chambai, Ih. Peda kita rangkal sida nya ukai mesai kitai. Pia deh ku sida jenging, sida seliung anang kitai tak ngalah nya kin. Deh kati ku enda ngalah siti kitai enda ngalah ke rumah kitai enda alah ke nya lagi. Ambih bala kitai serumah, bala nembiak orang ketuai dibunuh sida iya lagi. Pia deh ko Chamai, Eh. Dini nya patut ka ngalah ke rumah. Peda kita baru lima iko. Enti tak kayau ngalah ke rumah enda patut ka lima iko aja. Nya sigi ngipa kitai ke bejalai dua tiga iko nya. Pia deh ko Seliung. Amat endal ga. Pia deh ko Chamai. Deh kati deh enggau nya. Sumpit ah. Pia deh ko Seliung. Kiruh kitai ka mediah diri, ngenusah diri bepantap ngelaban orang. Kada da kitai ke dipantap nya legi sumpit pia deh ko Seliung tang jako sida tu aku tu ke besai mit jako Seliung nya berandau enggau Chambai tadi. Meda baka nya kenu ko cherita dia meh Sida iya lalu nyumpit orang ke dipeda sida iya lima iko nya. Peda tak enda lama alu nguap madah diri mati. Kenu ko ninga tak rebah lima iko iya ke dipeda sida nya tadi. Dia meh bisi menua iko agi iya ke enda dipeda sida iya meda kaban lima iko nya rebah dua iko lalu ngerari kediri. Enda sida kiruh. Ngagai nya tadi. Nyadi lima iko nya lalu depumpung sida bai pulai pala. Kenu ko cherita berita amat chambai tu maya nya deh laban suba sida ngayau iya ga nyadi ketuai nyadi sekali tu munsuh ka nguji kediri meh nya kayau anak ulih sida iya ga betuai ke chambai. Lima iko. Nyadi, ba rumah Giling, rumah Damu kenu ko cherita, Chambai tu orang ke beberita agi maya nya. Nyadi, udah nya amat lama sida iya nadai dikachau munsuh baru, engka munsuh nyu ngetu meh nya laban nyu mayuh sida udah rabut laban kitai Iban maya nya. Nyadi laban ke nyau ingat ke munsuh endang enda jera amat iya ngetu tang endang sigi agi ka belama ngachau kitai enda sida iya badu. Pia deh ko runding tudah Seliung nyadi iya lalu berunding baru kira runding seduai bini iya enggai nadai anak laki. Nyadi seduai iya lalu ngaga rangul ka beranak baru amat anak ketuai udah indu. Kenu ko cherita nyadi amat tak taun nya ada anak seduai iya laki tang penyelai iya anak seduai iya ke laki nya berang sepiak. Kenu ko cherita tak penuh butil berang mak kanan iya nyelai endar. Nyadi enda entu meruan meh ari siku nya ari siku kitai tu sampai ngagai tunjuk jari kin mak kanan iya ga enggai enda kanan tak butil aja aja ukai nya butil burak tak chelum pendiau nya. Tang taja baka nya gaga meh seduai iya. Laban anak nya laki. Nyadi kenu ko seduai iya ngaga nama nya laban nya ke nyelai endar pendiau iya da peda lalu begiga ke nama anak seduai nya kenu ko nya. Nyadi nyau kepuas seduai iya berunding ke nama tadi dia. Seduai tu lalu ngaga ke nama anak seduai Radin. Radin nama anak Seliong enggau Simah tu iya ke laki. Kenu ko nya. Nyadi sida serumah nya kenu ko cherita laban meda pendiau Radin tu tak enda sama enggau orang bukai. Lengan nya meh ke kanan deh. Lengan tu neh ari berang meh tu. Meh ke kanan nya ari siku sampai ke ujung tunjuk kin. Tak penuh laban butil. Gamal umbas iya kenu ko cherita. Nyadi dikangau ke sida iya achat. Radin tu tadi nyadi sida serumah kenu ko cherita nyau tebal agi ke nyebut iya nya achat nyu enda nyebut. Nama Radin nya endal. Nyadi keterubah iya enda entu ka meh sendi dek menyadi Radin nya ninga orang ngangau ke iya chat seliung enda entu ka laban nya ukai nama ke digaga sida iya deh Radin nama tang meda orang ngangau ke iya chat nyau lama kelama nyu nadai asai ba sida iya lalu terus achat meh nama. Tudah Radin nya tadi. Tampak agi achat. Nadai nyebut Radin sida iya. Kenu ko nya. Au baka nya ko cherita iya tu suba. Nyadi peninga au cherita achat ba tusun kesatu leka ka aku ditu. Nyadi tusun kedua au nganti hari ke bukai meh aku nampung ke kita laban ke diatu. Nyu tiga deh cherita ke kenatai ke aku. Nemu kita nama kebuah iya tiga tentu bisi iya ke nyau ka ambih dia. Enggai ke nadai kena kitai beperindang nya kebuah sebedau abis siti aku udah bepun ngena cherita siti. Nyadi taja pia arap kita teperindang lalu mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.